Jæja, við skulum þá halda áfram með skýmföllin okkar. Hvert vorum við komin? Við vorum að skrifa fallið Multilist Funk sem að einmitt skilaði af sér falli og inn í það fall gátum við sent lista og fallið ennfaldaði stökin í listanum og gat til dæmis fjórfaldað ef við sendum inn fjórir uppalega eða fimmfaldað með multilist 5 eða tífaldað og svo framvegis. Nú hvað næsta? Næsta fall, define two functions, double func og triple func, sem að tvöfalda og þrefalda stökin í viðfangslistanum sínum. Til dæmis, ég vil geta nota double func svona, double func 1, 2, 3, 4, gefur 2, 4, 6, 8. Og þá sjáum við að þetta svipað og við vorum að gera hérna upphafi, double list, 1, 2, 3, 4, gaf okkur 2, 4, 6, 8. En munum við að sá að double funk fallið okkar á að nota multilist funk í útfærslunni. Það munurinn. En það nú ekki erfitt. Við segjum define double func. Við viljum að tengja við nafnið double func einhverja sögð sem að notar multilist funk. En double funk, hvað á double funk að gera? Þá vera fall sem getur tvöfaldað stöku í inntakslista. Nú þá nota ég bara multilist funk og sendi inn tvo þar. Þannig að ef að við keyrum double func núna á listan 1, 2, 3, 4 þá fæ ég með 2, 4, 6, 8. En við sjáum kannski munin hérna að double fatið sem við kallum double list það notaði map í útfæslun okkar þar sem að við raunverulega nú byggum til nafnlaust fall sem að sáum að tvöföldunina og síðan beittum því falli á sérhver staki inntakslistanum. Núna eigum við almennt fall sem heitir multilist funk sem að getur tekið hvaða parametra sem er og skila til baka falli sem að ennfaldar stökin og það það fall sem við erum að nýta okkur hér núna í skilgreiningun á fallinu double funk. Og við áttum líka að búa til falla triple funk sem þá náttúrulega nána sambærilegt. Triple funk kallar á skilgreint þannig að það kallar bara multilist funk 3. Og þá get ég kallað á triple funk með 1, 2, 3, 4, listanum 1, 2, 3, 4 og fær 3, 6, 9, 12 tilbaka. Nú, hvað erum við að gera þá næst?
Við eigum að skrifa fallið addToList which add the parameter which adds the parameter n to each of the elements in the second parameter which is a list. Use map in your implementation. Aftur eigum að nota map. Sérst, þetta fallið sem á núna bæta við viðfanginu bæta viðfanginu við sérhvert stak í intakslistanum. Þannig að við erum að bæta tveimur við einn og fáum þrjá, við erum að bæta tveimur við tvo og fáum fjóra, tveimur við þrjá og fáum fimm og tveimur við fjóra og fáum sex. Þannig að þetta fallið addToList. Define addToList. Það tekur þetta n sem á sem við erum að bæta við og það tekur lista. Við ætlum að bæta n-unu við sérhvert stak í þessum lista. Og við erum að nota map í útfærslun okkar. Nú, mappmunniði tekur fall sem á að beita á sérhvert stak í listanum. Þannig að það alveg ljóst að hérna erum við með eitthvað lambda sem tekur inn eitthvað stak gerir eitthvað hérna og koma body á fallinu og svo ætlum við að beita semst þessu nafnlausa falli á listan. Þetta raunverulega templateið á lausninni. Spurningin bara hvað á að vera inn í bodyinu á þessu lambdafalli. Jú, hvað átti þetta fall að gera? Það átti að leggja n við sérhvert stak í inntakslistanum. Það fallið addToList. Og map beitir einhverju falli á sérhvert stak. Og hvað tekur þessi lambdaseðin? Hún tekur eitthvað x, það þá stakið í inntakslistanum sem að koma inn og þannig að við hljótum einfaldlega að leggja n-ið við x-ið. N-ið er það sem kemur inn. Þegar við köllum hérna til dæmis á addToList 2, þá n-ið okkar 2. Listin sem kemur inn 1, 2, 3, 4, listin 1, 2, 3, 4, það lýs hérna. Og map beitir þessu falli sem kann að leggja n við eitthvað stak, beitir því falli á sérhvert stak í listanum. Að prófa að gera þetta. Þrjú, fjóru, fimm, sex. Akkurat það sem við vildum. Nú, hvað þá næst? Jú, nú eigum að skrifa dálítið almennt fall. Write the function OPERList which accepts a number n and an operation op as a parameters as parameters, and applies the operator with an argument n to each element in your parameter, in the parameter list. Use map in your implementation, n einu sinni notum við map. Skýrum þetta best með dæmi. Við ætlum að skrifa fallið operlist sem getur tekið tölu n sem viðfang og aðgerð operation sem aðgerð og beitir virkjanum opp með argumentinu n á sérhvert stak í þessu lista. Þannig sem við viljum gera raunverulega 1 plus 2, 2 plus 2, 3 plus 2 og svo framvís. Og það gerði hér ég kom með mjög sveigjanlegt fall, OPERList, vegna þess að svo ég vil líka geta kallað og á að geta kallað það svona. OPERList tveir sinnum, þá ég að beita aðgerðinni sinnum með viðfanginum tveir
á hérna sama lista 1 2 3 4 þar að segja 1 sinnum 2 eru 2 2 sinnum 2 eru 4 3 sinnum 2 eru 6 og 4 sinnum 2 eru 8 þannig að við þurfum að skrifa fallið á uppi list með því að nota map Define upper list það nafni á fallinu það tekur inn viðfangið n sem tala það tekur inn einhvern virkja og það tekur inn lista það var gefið að þetta ætti að vera útfært með því að nota map og map náttúrulega tekur inn fall nafnlaust fall og það beitir þessu falli á sérhvert stak í þessum inntakslista L nú bara spurningin hvert body á þessum falli hérna Við þurfum átt okkur á því, hvert body á þessari lambdaseð? Já, hvað var sagt? Það átt að beita raunverulega virkjanum með enni sem viðfangi á sérhvert stak í þessum lista L. Þannig að við beitum virkjanum, köllum bara á virkjan, með enni sem viðfang og x-i sem viðfang vegna þess að við erum raunverulega að gera ráð fyrir að þetta sé operator hérna sé tvíundarvirki sjáum það hérna í dæminu sko, við erum að beita plus og sinnum sem að taka báðir tvö viðfang eða minnst, geta tekið að minnst kosti tvö viðfang þannig að falli hérna lambda seðin okkar nafnlaust fall sem að tekur inn einhverja tölu x kallar að virkjan upp eins og plus með n og x sem viðfengum. Hvaða x, hvert gildi á þessu x sem kemur inn? Jú, það að koma á þessum lista hérna. Það að segja, fyrst að í okkar dæmi það 1, þá kallum við að plus með einum, fyrir ekki með tveimur sem ennið og tölun 1. Síðan kallum við að plus með tveimur og tveir og þremur og tveir og svo framvís þannig að ef þetta einu sinni enn fallið, nafnlausa fallið okkar hér lambdaseð sem kallar á virkjan okkar opp með enni sem viðfang, fyrsta viðfang og x-i sem annað viðfang ennið talan sem að sendja það inn í opperlist en x-ið að koma sem að sérhvert stak úr þessum inntakslista lis þannig að ef að þetta rétt þá eigum að geta kallað á opperlist svona opperlist 2 plus og listin 1, 2, 3, 4 gefur 3, 4, 5, 6 Og nú sjáum við hversu sveigjanlegt þetta fall að ég get líka kallað á það. Með opperlist 2 sinnum. 1, 2, 3, 4. Og auðvitað þarf ég ekki að vera bundin við töluna að senda inn 2. Get sendið inn til dæmis 4. Úps. Þá ég hérna með fall sem að fjórfaldar sérhvert stakk. Þetta var sem sagt opperlist fallið okkar. Nú, í númer 8 eigum að skrifa fallið opperlist funk sem að tekur við tölu n. Og virkja upp sem við fengum
Og nú að það skila falli. Skila falli sem að beitir þessum virkja opp á n og sérhvert stak í parametralistanum. Sjáum við munin hérna. Operlist funk, þetta mjög sambarlegt á áðan. Aðeins rifjum upp hvað við gerðum áðan. Multlist funk skilar falli sem að margfalda sérhvert stak í inntakslista með fjórum. Operlist funk á að skila falli sem að tvöfalda sérhvert sem að fyrirgeðu operlist funk á að skila falli sem að beitir þessum virkja sem sendur inn með viðfangi sem líka sent inn á síðan sérhvert stak. Þannig að niðurstaðan sjá við úr þessum sviga hér fall sem getur framkvæmt virkjan sinnum og beitt síðan beitt virkjanum sinnum á tölunar sem að koma inn og síðan sérhvert stak í inntakslistanum. Þannig að þetta verður sko tvisa sinnum 1, tvisa sinnum 2, tvisa sinnum 3 og tvisa sinnum 4. Og við eigum að nota map í þessu operlist funk falli okkar. Operlist funk tekur enn sem viðfang og einhvern virkja sem viðfang. Tekur enga lista sem viðfang. Og skilar falli, fyrir ekki þá að skila falli, þannig að ég ekki að nota map núna, heldur bara lambda segð, að skila falli sem tekur en lista. Það sagt hér að which applies the operation op to n and each element of its parameter list, þannig að þetta tekur lista, þetta fall. Falli sem ég að skila tilbaka tekur lista, það gerti þessu. Falli sem að kemur út úr þessum sviga hérna fall sem tekur við lista, jú það passar, það kemur listi hérna inn. Þannig að ég gerir ráð fyrir að taka inn lista hérna og það beitir bara fallinu sem við vorum búin að skrifa hérna fyrir ofan. Á ennið okkar og aðgerðina og listan sem kemur inn. Þannig að operlist funk mun skila mér falli sem að kallar á operlist með viðfangunum n og op ásamt viðfanginu lis sem að koma inn í þessa landasegð. Við sjá hérna hvort þetta virkar, svo getum við aðeins reynt að skýra þetta betur. Keirum fyrst þetta hérna. Úps. Svona, operlist funk 2 og sinnum, út úr því kemur fall sem að getur beitt virkjanum margföldun með viðfanginu 2 á síðan sérhvert stak í þessum lista sem kemur hér inn. Ég get líka að kalla á operlist funk 3 sinnum og þá ég komið með fall sem að þrefaldar raunverulega sérhvert stak. En síðan get ég beitt einhverju allt annar aðgerð. Nú ætla ég að kalla á operlist funk
með aðgerðinni plus og 1 þannig að þá ég að fá tilbaka fall sem að getur lagt 1 við sérhvert stakk í inntakslistanum. Þá fæ ég 2, 3, 4, 5. Og að lokum get ég segjum búið til fall sem að leggur 3 við sérhvert stakk í þessum lista 1, 2, 3, 4. 4, 5, 6, 7. En aðeins skoðum hvað raunverulega hérna í gangi í fallinu Operlist Funk. Jú, Operlist Funk skilar falli. Það skilar lambdasegð. Þannig að það sem að fá út úr þessu svigum hérna, þessum sviga til dæmis, Operlist Funk 1 plus, fall sem að getur lagt við sérhvert stakk í listanum. Hvernig þetta fall útfært? Jú, það útfært með því að það kallar á opperlist með n og op sem kom inn. Þannig að það kallar á opperlist með einum og plus og listanum. Þannig að það kallar á opperlist með þessu viðfangi 1 og plus og síðan listanum 1, 2, 3, 4. Og opperlist, hvað gerir það? Jú, það tekur þá við í þessu dæmi 1 og plus og listanum. Og beitir þessu lambdafalli hér á sérhvert stak í listanum. Í okkar dæmi listin 1, 2, 3, 4 og þá það að beita fallinu plus, það op hérna, 1 n og x stak úr inntakslistanum. Þannig að það plus 1 og 1 sem gefur 2. Það plus 1 og 2 sem gefur 3, það plus 1 og 3 sem gefur 4 og það plus 1 og 5, 1 og 4 sem gefur 5. Nú, þá erum við búin að skrifa raunlega það sem að við það sem tilstóð. Og við getum kannski enda út af því að gera enn almennari útgáfu af hérna ýmsum föllum. Tæki eftir hérna vorum við að gera define double funk og double funk sem multilist funk 2 og define triple funk sem multilist funk 3. En nú gætum við kannski nota frekar fallið okkar hérna upper list funk. Nú gæti ég skilgreint double funk sem ymmit upper list funk tveir og sinnum. Þessi að double funk er núna fallið sem við fáum út með því að kalla á upper list funk með tveir og sinnum. En svo opperlist funk á að beita sinnum á viðföngin tveir og síðan stak úr inntakslista. Triple funk þá sambærilegt opperlist funk þrír og sinnum. Og svo gæti ég búið mig til hérna at one funk sem bara fall sem að kann að bæta einu við sérhvert stakk í inntakslista og segjum hérna at three funk sem að bæta þremur við sérhvert stakk í inntakslista og reynda væri nú kannski gaman að kalla þar og þarf að vera með þetta funk hérna í nafninu, ekki bara snirtilega að kalla þetta svona ég á falli double ég á falli triple add one og add three sérhvert af þessum föllum takk eftir því double, triple, add one og add three þau taka við lista og hugmyndin sérst að
að tvöfalda sérhvert stakk í listanum, þrefalda sérhvert stakk, bæta einu, einu við sérhvert stakk eða bæta þremur við sérhvert stakk. Þannig að ég á að geta þá sagt doppul 1, 2, 3, 4. Ég á að geta sagt trippul 1, 2, 3, 4. Ég á að geta sagt at one 1, 2, 3, 4. Og ég á að geta sagt at three 1, 2, 3, 4. Þannig að það sem að við getum sagt að sko lærdómurinn af þessum æfingum okkar hérna er til dæmis sá að læra hvernig við notum map fallið sem eitt af þessum innbyggðu föllum í ským. Við skrifum nokkuð föll sem að nota map og map muniði beitir sér tilteknum falli á sérhvert stak í einhver lista. Og í mörgum að þessum lausnum okkar vorum við með að beita nafnlausu falli, þess að lambda segð. Hinn lærdómurinn var kannski sá að sýna fram á hvernig við getum raunlega búin til almenn föll og það að segja föll sem geta skilað föllum. Eins og hérna, upper list funk fallið okkar, það gat tekið við aðgerð og einhverju staki og skila tilbaka falli sem framkvæmir aðgerðina með stakinu og einhverju og sérhverju staki síðan úr inntakslista. Og með því að búa okkur til svona almennt fall eins og upper list funk þá gátum við skilgreint mismunandi aðgerðir eins og double, triple, at one, at three án þess að þurfa að útfæra þessi föll frá grunni. Það var reyndar það sem við gerðum alveg hérna fyrst í fallið nokkuð double list þá útfærðu við ef ég opna það þetta var uppafs útfærsla nokkar á double list sem að var reynlega bara útfærsla frá grunni með því að forrita sérstaklega þessa virkni að við ættum að konsa saman hausinn á listanum niðurstöðuna því að margfalda tveir við hausinn á listanum og konsa þá útkomu við niðurstöðuna endurkvæmakallinu. Þetta hefðu við vissulega geta gert fyrir double, triple, at one og at three að skrifa það algjörlega frá grunni og þennan máta sem við byrjum að gera. En við fórum þá leið að útfæra frekar almenna aðgerð sem hét upper list, funk, sem var þannig gerð að við gátum sentrum vel inn hvaða tvíundur aðgerð sem er ásamt viðfangi og gátum nota þaðið mitt til þess að skilgreina síðan mismunandi aðgerðin svo double, triple, at one og at three.